Pnawn da bawb, a chroeso i cyrsiau Carlam Cymru. Croeso i'r wers Gymraeg gyntaf heno, a mae'n cael ei chyflwyno heno gan Mrs Claire Griffiths. Helo, Cymraeg. Reit, nes i ofyn i'n nosbarthiadau blwyddyn 12 a blwyddyn 13 beth o'n i eisiau adolygu gyda nhw, a nhw sydd wedi rhoi restr i heno, so allwch chi beio nhw os chi ddim yn hoffi be fi'n wneud. Reit, y peth cyntaf o'n nhw eisiau adolygu oedd y cymal perthynol, sef y relative clause. Oherwydd pan oedden nhw yn wneud yr ysgrifennu, mi oedden nhw'n trio dysgu a defnyddio y cymal yma, a nhw'n cael eu cymysgu weithiau, felly dyn ni eisiau dechrau dy hwnna heno. Bydd siawns i chi ofyn cwestiynau ar y diwedd, a wedyn unrhyw gwaith neu cwestiynau ydych chi moyn trio ar gyfer wsos nesaf, mae hwnna'n iawn hefyd. So i ddechrau, mae yna 5 reol o'n i wedi torri fe lawr iddi. Y reol cyntaf ydy defnyddio'r cymal. Wedi rhoi'r Saesneg i lawr, achos oedd y nosbarthiadau yn meddwl bod hwn yn helpu nhw i cyfieithu ac i ddefnyddio fe hefyd. Felly, dyn ni'n edrych ar who, o who is, which are, that is, that, and that are. A chi'n defnyddio'r cymal yma yn yr amser presennol ac pan chi'n siarad yn bositif am y brawddegau a'r dechreuad fyna. Okay? Os dyn ni'n mynd ymlaen at y Cymraeg, sef y geiriau glas, dyn ni'n defnyddio sy'n, sydd yn, ond mae rhaid i chi hefyd wneud yn siŵr bod chi'n rhoi sy o flaen unrhyw cytseiniad sy'n dilyn, a sydd sy'n mynd o flaen y llefariad sy'n dilyn. So mae chi fod yn ymwybodol o beth sy'n digwydd yna, a beth ydych chi'n mynd i ysgrifennu nesaf. So weithiau mae'n hawdd ysgrifennu'r brawddeg a wedyn mynd yn ôl i weld os chi eisiau sy'n neu sydd yn. Iawn? Ydych chi hefyd yn defnyddio pan ac wyt pan chi'n defnyddio yn enwedig pan mae'r arddodiad yn dod wedi, neu eisiau, neu mor. A yr esiamplau allwn ni i roi lawr i chi hefyd, i ddangos be yn union dyn ni'n sôn amdani. Enghraifft, rydw i'n hoffi'r athro sy'n dysgu celf. So mae sy'n oherwydd y cytseiniad, a chi'n gallu dangos who is. So chi'n rhoi enw penodol neu pwnc penodol ar diwedd y frawddeg. Ar ail esiampl, maen nhw'n siarad am y dyn sydd wedi marw. Eto, cytseiniad ar ôl y sy. Allwch chi roi y collnod os chi moyn, ond does dim angen. Dyn ni'n awgrymu i chi beidio, oherwydd does dim angen mwy nag sydd yn y frawddeg ni. So maen nhw'n siarad, ni ddim gwybod pwy ydyn nhw, ond ni'n cyfeirio yn y presennol, a mae'n positif mewn ffordd oherwydd maen nhw'n sôn am person sydd wedi, maen nhw'n cyfeirio at person arbennig. A wedyn, y trydydd esiampl, hoffwn i weld y ffilm sy'n trafod bywyd Elton John. Mae fod dweud ar diwedd, mae'r logo ti cyfro, mae'n flin dwi. Maen nhw'n dechrau yn y presennol, ond pan ydych chi'n sôn am y perthynol, sef trafod bywyd, chi'n sôn am person arall, maen nhw'n symud yn ôl ac ymlaen. So does dim rhaid chi cael y presennol i gyd am y frawddeg, ond mae'n bwysig bod chi'n dechrau gyda'r presennol, a wedyn eto, mae'r sy'n, oherwydd mae cytseiniad. Os ydych chi eisiau trio o roi frawddeg i mewn nawr, lle mae llefariad, allwch chi roi hynna yn y cwestiwn ar diwedd y wers, ar diwedd y sesiwn yma. So, ymlaen ym ni at yr ail rheol. Nawr, hwn ydy'r negyddol sy'n mynd gwrthgyferbyniol â sleid 1 neu rheol 1. Eto, gyda'r Saesneg, ni'n eto yn sôn am yr amser presennol, ond hwn ydy'r rhesymau negyddol. So, ni'n edrych ar y does not, are not, and do not yn y Saesneg. Iawn? Eto, sy ddim, allwch chi hefyd defnyddio yn, fel ydych chi'n gwybod pan ydych chi'n ysgrifennu, a nad yw neu nad yw'n. So mae'n dibynnu ar beth yw cyswllt y frawddeg, pa geiriau ydych chi moyn, ac am beth ydych chi'n sôn. Eto, does dim angen yr collnod yn y sy. Mae rhai pobl yn rhoi i fewn, ond dyn ni ddim yn awgrymu bod chi yn. Yr esiamplau dyn ni'n defnyddio am yr ail rheol, dylwn ni ysgrifennu at y ferch sydd ddim yn gwneud y gwaith. So ni'n mynd i'r dyfodol, dylwn ni,
chi'n mynd penodol at y ferch. Ni ddim yn gwybod pwy di'r ferch, ond y smots, a sydd ddim. Okay? Eto yn y frawddeg yma, dyn ni wedi defnyddio yn, ond mae'n dibynnu eto ar y frawddeg a beth ydych chi moyn i wneud. So gwneud y gwaith hefyd. Byddwch yn ofalus bod chi ddim yn rhoi unrhyw fath o acenion anghywir, dydych chi ddim yn rhoi unrhyw peth sydd ddim eisiau yn y wers yn y frawddeg hefyd. Iawn? A'r ail esiampl yn flin dwi, mae'n meddwl am y ci nad yw wedi dod adref. So mae hwn yn presennol, a maen nhw'n edrych ar y dyfodol am beth sydd ddim wedi digwydd, dylse fo ddim wedi digwydd. So eto nad yw, dyn ni ddim yn angen collnod den, oherwydd mae'r frawddeg yn gwneud synwyr hebddi. So falle, dy rhif 2 fydd yn syniad i chi, os ydych chi eisiau ymarfer yn fwy, ydy mynd trwy pob esiampl sydd o dan rhif 2 i weld os ydy'r amser presennol ar negyddol yn gweithio, os chi'n defnyddio sydd ddim, neu nad yw'n hefyd. Reit, rheol 3 nawr, please. Fi'n mynd ymlaen at, yn Saesneg, who and that, a dyn ni'n defnyddio y gorffennol positif, allu ni defnyddio am y dyfodol, neu ac am yr amser y modol, unrhyw ffurf, dy'r amserau, dy'r tenses yn Saesneg, yn dweud. So, yn positif, dyfodol, neu yn y modol hefyd. A hefyd, byddwch chi defnyddio a wedyn mae rhaid chi gofio, fel ydych chi'n gwybod fi'n siŵr, ond ni yn adolygu, mae'n achosi y treiglad meddal fan hyn. Mae'r gyda'r treiglad meddal oherwydd ar ôl yr arddodiad. A ni'n mynd ymlaen y rhedeg yr arddodiad i atgoffa bawb yn PowerPoint nesaf sy'n dod ar ôl hwn. Reit, yr esiample dyn ni moyn defnyddio fan hyn ydy rwy ti eisiau gweld y disgybl a wnaeth y cacen yma. So ydy hwn yn positif, odi. Ydy yn y dyfodol, ydy a mae hefyd yn yr amodol. Ti eisiau gweld, so chi yn neud e yn y dyfodol, chi ddim wedi gweld nhw eto, a chi ddim yn gweld nhw ar funud. A mae'r amodol, wnaeth y cacen, dyna'r reswm, dych chi eisiau gweld y disgybl. Felly mae'r cymal perthynol fan hyn, wedi gweld y disgybl sydd wedi gwneud y cacen. Dyna'r cysylltiad fyna. Yr ail esiampl, roedd yn cyfeirio at y busnes a ddylai wneud mwy i helpu. So hwn yn y dyfodol, mae'n trio bod yn positif oherwydd maen nhw'n dweud bod y busnes dylai helpu beth bynnag, helpu yn y cymuned siwr fod mae'n sôn am ar y funud, a mae'n amodol. Yr cyswllt amodol fan hyn ydy'r busnes a hefyd dylse nhw helpu. So mae'n rhoi gwybod i ni beth yn union maen nhw eisiau wneud a beth nhw am gwneud hefyd. So roedd e'n cyfeirio at y busnes a ddylai wneud mwy i helpu. A wedyn y trydydd example fan hyn ydy'r elusen. Mae'r elusen y gododd 7,000 o bunnau yn fendigedig. So mae hwn yn sôn am y presennol, mae'n sôn am yr amodol, yr amod fan hyn ydy oedd yr elusen sydd wedi codi 7,000 o bunnau yn fendigedig. So mae'r elusen yn blest iawn a mae pobl yn blest iawn gyda'r elusen. So chi'n mynd nôl at y reol, who and that. So chi'n sôn yn fwy personol gyda beth sy'n neud fan hyn. Sef y disgybl, y busnes a'r elusen. Dych chi ddim yn enwi nhw'n personol, ond chi'n cyfeirio at nhw a chi'n cyfeirio at yr amod. Dych chi'n defnyddio yn brawddegau fan hyn. Right, rhif 4. Hwn ydy'r gwrthgyrfyniad y rhif 3. Fel mae 1 a 2 yn gwrthgyrfynol ddau gilydd, mae rhif 4 yn gwrthgyrfyniol a rhif 3, so yn negyddol fan hyn. A mae'r text yn mynd yn fwy am ryw reswm, ond paid becsom ni. Right, eto, who and that yn Saesneg, ond tro yma, y gorffennol negyddol, y dyfodol a'r amser amodol. Ac fel rhif 3, unrhyw ffurf fan hyn hefyd. Ond yr unig wahaniaeth wir ydy'r negyddol. Right, os ydych chi'n defnyddio na, mae'n achosi treiglad llais. Ac os chi'n defnyddio nad, dim ond mewn flin fi, o flaen llafariad.
So mae 2 reol ychwanegol gyda'r negyddol, dy rhif 4. Okay? So na chi'n achosi treigl llais, a nad chi'n defnyddio o flaen llefariad. So edrychwch ar yr enghreifftiau neu'r esiamplau, dwi'n mynd i gair chi'ch moyn defnyddio. Wyt ti wedi clywed am y person na thalodd ei dreth? Fel chi'n gweld, na sydd wedi cael ei defnyddio fan hyn, oherwydd mae'n sôn am yr amodol. Dyma'r amod. Yr amod yw oedd y treth ddim wedi cael ei talu. Mae'n negyddol oherwydd dio ddim wedi talu y person. Ac eto, oherwydd mae treiglydd llais dyn ni yn dos dy'r th. So, wyt ti wedi clywed am y person na thalodd ei dreth? Pa esiampl allwch chi feddwl amdani lle ydych chi'n defnyddio na sy'n achosi treiglydd llais? Fe fydd siawns i chi wneud yr ymarfer nes ymlaen yn y pecyn. Felly bydd angen wneud y disgrifiad ar reol yma yn does. Rhif 2, yn fy marn i, mae'r ysgol na chymerodd ei cyngor yn wirion. So mae'r ysgol ddim wedi cymryd cyngor o rwle, so dyna'r amod. Dyn ni'n cael idiom, sef yn fy marn i, sy'n wastad yn helpu gyda'r ysgrifennu a'r ehangiad o'r frawddeg. Dyn ni'n cael y bychnod i ddangos bod e mor ddwl yn ei farn nhw. Ac wedyn, cymryd y cyngor. Eto, na, wedi cael ei defnyddio yn y frawddeg, felly dyn ni'n cael y treiglydd llais, chymerodd ei cyngor. Ac felly, does yma angen i ni edrych ar y negyddol oherwydd na chymerodd yn blaen fyna beth oedd y negyddol yn y frawddeg. Trydydd example, dwi'n mynd i'r Saesneg weithiau, trydydd enghraifft neu'r trydydd esiampl, dydw i ddim yn deall pobl na hoffai ddod ar wyliau i Gymru. Wel, ar y funud, dim ond staycations allwn ni'n neud, ynddo fe? Falle bydd y lockdown yn cael ei tynnu yn fuan, allwn ni'n mynd tramor yn lle. Ond, gyda'r frawddeg yma, allwch chi gweld y negyddol neu'r dyfodol a beth yw'r amod mewn fan hyn. So, drach ar rhif 3, pa rhan o'r frawddeg sy'n gwneud pwynt 1 fyna. So, dyn ni cael y dyfodol, ddod ar wyliau, going, neu coming on holiday. Yr amod, dyw'r person yma ddim yn deall pan mae pobl ddim yn dod i Gymru ar wyliau, so dyna'r amod. Dyna'r rheswm yn ysgrifennu'r frawddeg. Dyn ni'n cael na hoffau. Beth am y treiglo fyna? Os angen treiglad? Cos yn ôl na, yn achosi treiglo llais. Ond oherwydd mae'n hy, does dim angen. Cos mae hy yn gallu fod yn cytsain neu'n llefariad yn y Gymraeg yn dyddio. Felly, mae hwn yn rhywbeth arall. Mae rhaid i ni fod yn ymwybodol ohoni. A wedyn y siampl neu'r enghraifft ola. Maen nhw wedi gweld y ffilm nad oedd yn lwyddiannus o gwbl. So ni'n cael nad i ddangos beth dyn ni'n neud o flaen y llefariad sef yr oedd. So maen nhw wedi gweld y ffilm nad oedd yn lwyddiannus o gwbl. So yr amodol fan hyn, oedd y ffilm ddim yn llwyddiannus. Wedi gweld, so ni'n mynd yn ôl i'r gorffennol a hefyd y negyddol. So mae rai o'r enghreifftiau yn dangos y dyfodol, mae rhai enghreifftiau yn dangos y negyddol, a wedyn mae yna amod ym mhob un o'r frawddegau. Reit, te. A wedyn y rheol ola, neu'r darn ola, dyn ni wedi rannu iddo mewn, ydi who's yn Saesneg. A fan hyn, unrhyw amser sy'n gallu digwydd, unrhyw tense dyn yn Saesneg, unrhyw amser sy'n gallu defnyddio. A wedyn, ydych chi'n defnyddio neu yn y frawddeg yma. So mae yna wahanol arddodiad gyda pob reol hefyd. Yn dibynnu os mae'n bositif neu negyddol. Ond rhif 5, allwch chi defnyddio'r ddoi. A hefyd, ydych chi'n gallu defnyddio yn bositif neu negyddol. Felly, yr enghreifftiau fan hyn. Rydw i'n nabod y bechgyn y mae ei dad yn dost. So fan hyn, does dim angen newid unrhyw beth. A chi'n gallu weld presennol yn dyfedu hwn. Rydw i'n nabod y bechgyn. Allwch chi defnyddio bachgen, ond bechgyn fan hyn. A wedyn chi'n cael yr amod, sef ei dad, yn dost yn y reswm. A wedyn, yr ail ydy
Dydy hi ddim yn talu am y plant y bydd ei rhieni'n cael arian byth bynnag. So fan hyn, pa amod dio? Ydy'r dyfodol, presennol neu'r gorffennol? Na beth mae rhaid i chi edrych arni a penderfynu. Bod hwn yn dangos a defnyddio unrhyw amser, mae rhaid i chi fod yn ymwybodol o reolau neu'r darnau 1 i 4 dyn ni wedi sôn am yn barod i weld beth yn union dyn ni hefyd yn gallu wneud ar gyfer y pumed. So mae rhaid chi wneud yn siŵr yn sicr rhai rhif 1, 2, 3, 4, 5 pan chi'n wneud y cymal perthynol. So mae rhaid chi gwybod pa reol ydych chi'n defnyddio, achos mae'n helpu chi wedyn wneud yn siŵr bod chi'n cael y gramadeg a'r arddodiad a'r amseroedd a popeth yn iawn. So chi'n rannu fe mewn i 5 colwm, mae hynny'n gallu helpu hefyd. Mae'n gwybod na beth mae rhai o'n ysgyblion ni'n gwneud. Nhw'n rhoi nhw yn pob colof mewn fath o tabl ar y top, a wedyn maen nhw'n gallu mynd ymlaen i weld o hwn di rhif 1, rhif 2, rhif 3, rhif 4 neu rhif 5. So, rhif 2, dydy hi ddim yn talu am y plant y bydd ei rhieni'n cael arian byth bynnag. So, y modol, beth yw'r amod fyna? Y taliad ydy'r amod yn y frawddeg yma, a wedyn chi'n mynd ymlaen i esbonio dim ond y plant lle mae'r rhieni ddim yn cael yr arian. Os ydych chi'n mynd i ofyn cwestiynau'n fwy am y frawddeg yma. Right, trydydd esiampl yn yr enghraifft. Fyddwch chi'n siarad ar disgyblion yr oedd ei gwaith yn ofnadwy. So mae hwn yn amlwg ydy'r dyfodol. A cwestiwn do, chi'n gofyn cwestiwn rhywun arall. Chi'n gwybod hwnna gyda chi. So mae hwn braidd fwy yn ffurfiol oherwydd chi nid ti ydi o. Fyddwch chi'n siarad ar disgyblion yr oedd ei gwaith yn ofnadwy. So sy'n cael ei defnyddio fan hyn. Y 2 enghraifft cyntaf oedd a wedyn hwn ydy'r esiampl sy'n defnyddio yr. Oes yna wahaniaeth yn yr neu Dych chi'n gwybod y resymau pam yn nid ar ffordd arall gwmpas? Mae rhaid chi edrych ar llyfariad a'r cytseiniad yn yma. Cos mae o flaen y llyfariad, a wedyn sy'n dod yn y esiampl fan hyn, yn enghreifftiau fan hyn, o flaen y cytseiniaid. So yna'n reol arall sy'n gallu helpu chi pan chi'n trio gweithio allan pa cymal a wedyn y perthynas. A'r enghraifft ola, dylai'r llywodraeth helpu'r wraig y collwyd ei swydd y collwyd. So, na'r amod fyna, dylai'r llywodraeth helpu a wedyn y pam oherwydd colli swydd, so na'r amod sy'n dod ar y diwedd yn lle dechrau canol neu blaen y frawddegau. Iawn? Reit, mae hwn fyny i chi i wneud os ydych chi eisiau gyda'r cymal perthynol, the relative clause. A mae hwn yn helpu fi'n ffindo dosbarth 12 a dosbarth 13, blynyddoedd 12-13 hefyd. Yn well gyda cael dosbarthiadau dyn ni, ei cyfieithu'r frawddegau. A jyst i wneud yn sicr, maen nhw'n gwybod lle mae'r cymal perthynol yn mynd. Dyn ni wedi wneud geiriau yn coch, ond mae rhaid nhw cyfieithu'r brawddegau i gyd. So mae hwn yn ymarfer da iawn. Bod yn edrych yn eitha syml, mae'n wneud yn sicr bod chi'n gallu ysgrifennu'r frawddeg. Chi'n defnyddio'r sillafu, chi'n defnyddio y bychnod neu'r talmud llawn, chi'n defnyddio popeth yn iawn, a mae ffordd chi torri'r frawddeg i fyny i dangos lle mae'r cymal perthynol, lle mae'r berfau a popeth felly, chi'n gallu gwneud yn technegol iawn i wneud yn sicr bod chi'n cael pob darn, a hefyd rhif 1, 2, 3, 4, 5 o reolau yn ôl y cymal perthynol. So fydd hwn fyny ar y PowerPoint i chi. So allwch chi jyst edrych am funed, a jyst triwch yn dawel am funud neu ddwy, jyst i edrych os ydych chi wedi deall popeth sy'n newydd cael ei adolygu, a trio roi e mewn ymarfer am funed. A wedyn ar diwedd y sesiwn mewn rhyw 10-15 munud, allwch chi ofyn unrhyw cwestiynau neu trio roi unrhyw ateb i fewn i ofyn i weld os ydych chi eisiau cael unrhyw fath o adborth yn ôl. So drwch am funed, ni'n cael saib am funed i weld yn union beth sy'n triwch rhif 1, triwch rhif 9, triwch un ola, smots fi pa un, ond pa bynnag dych chi moyn, os gwelwch yna.
aros yn munud, mlyn dim i'r cwn di dod trwy'r allan. Right, so rhif 1. Mae rhif 1 yn dda am y funud yn dydi o'n flin dy fi. I don't like the dog who barks all the time. Na fi chwaith ar y funud. Wir yn flin dy fi am ni. Mae'r cwn di ffindo fi am wedi torri trwy'r drws. O'n i'n meddwl y drws ar glo, ond rhywun fan hyn yn gallu agor y drws yn iawn. So, rhif 1. Dydw i ddim yn hoffi'r ci. Fy sy'n neu sydd yn cyfarch trwy'r amser. Beth bych chi'n rhoi fyna? Rhif 1 fi'n credu dyn ni'n mynd nôl at nawr. So, dydw i ddim yn hoffi'r ci sydd yn cyfarch trwy'r amser neu sy'n cyfarch trwy'r amser. Pa un sy'n iawn, a ydych chi'n gwybod y reswm pam? So, meddwl am hwnna. O'n i ddim wedi cynllunio hwnnw o gwbl wir i wedi chi, ond mae rhif 1 yn eitha perthnasol. Dyna'r amod, allai defnyddio cymod perthynol fyna hefyd, ynddo fe, i nghwn i. So, gwers nesaf, fi'n mynd i cloi nhw rhywle rili mas o'r ffordd. So, rhif 1, beth byddwch chi'n rhoi? Meddyliwch am hynna, edrych am ar y 15 brawddeg, allwch chi trio nhw, a wedyn trio nhw, rhoi nhw eich athrawon, neu trio rhoi nhw i fi chwaith, sy'n gwybod sut mae'n gweithio, dy'r adborth, ond ydych chi hefyd yn gallu trio rhif 1 neu 2 a rhoi nhw yn y Q&A ar y diwedd os ydych chi moyn. Reit, nawr, fi'n mynd i trio mynd at yr ail bwerboedd, so gobeithio bydd y technoleg yn gweithio. Gawn ni weld nawr. O, na. Right. Oce, dwi'n mynd i cau hwnna i lawr, a gobeithio mae'r ail-un fyny, na fyny, hwnna, dwi'n mynd eisiau hwnna. Esgolch yn fyned, fi jyst yn trio ffindo, na ni. Reit, mae'r ail-un. So, hwn oedd yr ail darn oedd nosbarth 30 moyn adolygu gyda fi wythnos yma, sef rhedeg yr arddodiad. Dych chi'n gwybod, fi'n siŵr yr arddodiad, a mae'r atgan heb i o dan dros drwy wrth hyd. Dyna'r trefn o'n i wedi dysgu nhw'n ysgol. Falle bod trefn wahanol gyda chi, falle bod mnemonic gyda chi i cofio'r trefn. Falle ydych chi ddim yn siŵr ohonyn nhw, o rhai ohonyn nhw, neu chi ddim yn siŵr falle pa rai oedd yr arddodiad. Ond dyn ni eisiau mynd drostyn nhw, cos maen nhw yn bwysig, yn ywedig pan chi'n sôn am treiglo, a hefyd pan chi'n sôn am cymalon, fel y cymal perthynol dyn ni newydd gwneud. So, ymlaen â ni. Reit, drycha ar y brawddegau yma, os gwelwch yna. Gallwch chi gweld yr arddodiad. Lle ma nhw? Nawr, mae rhywbeth yn bod yr brawddegau yna, a dyma lle mae'r arddodiad yn eich helpu chi i gywiro nhw. Roedd ei fam hi yn y sinema pan cyrraeddodd hi adref. Gwelodd y plant ei brawd hi'n sgorio tair gôl. Dyn nhw ddim yn iawn nagdyn nhw. Allwch chi gywiro nhw. Beth dylse fod ynddyn nhw? Clywais hi ei bod o. Dwi wedi gweld nifer o'r brawddegau yma wedi cael ei ysgrifennu yn y gwaith, felly dwi wedi cael yr esiample. So beth sy'n bod gyda nhw? Allwch chi awgrymu cyweriadau? Beth fyddwch chi'n ysgrifennu lawr os ydych chi oedd y thrawes yn gweld rein yn llyfrau'r plant yn eich dosbarthiadau chi? Wyt ti wedi clywed bod fi wedi ennill y gystadleuaeth? Mae lot o bethau yn anghywir gyda'r brawddegau yma. Triwch cywiro nhw i weld beth chi'n meddwl, beth fyddwch chi'n ysgrifennu yn lle'r Cymraeg drwg yma. Sôn chi, mae hwn sy'n troi fyny trwy'r amser. Right. A wedyn, mae'r ail sleid yn dangos beth dylse fod yna. Jyst i cael chi weld, cyn dwi'n ni'n mynd mlaen at yr arddodiad,
beth sy'n gywir a beth sy'n anghywir. Cywiriadau cyffredin ydy rhain gyda ni yn ysgol. A weithiau mae'n gallu fod yn hawdd i cymryd rhain a sgrifennu nhw'n anghywir heb feddwl amdani. So mae hwn yn esiampl da o beth i defnyddio, beth ydych chi ddim yn defnyddio. Iawn? Right, cwestiwn arall. Pa arddodiad sydd ar y goll fan hyn? Fel dyn ni'n dweud, yr trefn ni wedi dysgu yn ysgol oedd am yr atgan heb i o dan dros drwy wrth hyd. Am ar atgan heb i o dan dros drwy wrth hyd. Pa un sydd ar y goll? Os chi'n gallu cael o dan digeiliad, bendigedig. Pan ni'n cael y cystadlaethau yn ysgol o dan digeiliad, beth oedd y dosbarth yn trio anelu amdani. Ydych chi wedi cael ei? Wel, gobeithio eich bod chi. Allwch chi ysgrifennu nhw lawr a wedyn gweld os ydych chi'n iawn. Eto, dwi wedi cymysgu nhw. Am yr atgan heb i o dan dros drwy wrth hyd. Triwch nhw gyda'ch gilydd os chi'n cael ffrindiau gallu gwneud hwn ar y we i weld pa mor gloi a pwy di'r gloiach yn y dosbarth falle. Neu o gwmpas eich ffrindiau, cael rhyw fath o cystadleuaeth. Mae hwnna'n gallu gweithio weithiau. Mae pobl yn gweld wahanol geiriau yn gyflymach na gilydd. Right, nawr te, reol. Pan mae'r angen nhw yn dilyn arddodiad, rhaid rhedeg ar arddodiad hwnnw. So, cwestiwn cyntaf, beth ydy'r ragenw? Falle chi'n meddwl chi'n gwybod, falle chi'n meddwl bod hwn braidd yn hawdd, ond mae'n bwysig, so ni wedi trio hwn, dosbarth ni wedi tri, oedd nifer ohonyn nhw wedi anghofio, cos nhw ddim yn defnyddio'r term yn ddyddiol. So, beth yw'r ragenw? Ragenwau mwyaf cyffredin yn Gymraeg yw i, ti, ef, hi, ni, chi a nhw. Byddai ddim wedi dewis ef, byddai wedi dewis un falle, ond ef, so chi'n dysgu rhywbeth newydd pob dydd. Right, ac un peth rhyfedd am arddodiad yw bod rhai arddodiad yn gallu redeg. Fel chi'n edrych ar y colofn y fan hyn. Os chi'n dyddio amdana i, er enghraifft, maen nhw'n newid eu ffurf. Maen nhw'n rhoi at, so amdanat. Ata i, ata ti, ato fe, ati hi, ato ni, ato chi. Mae'n hawdd dysgu rein os chi'n neud mewn fath o rhythm. So ata i, ata ti, ato fe, ata hi, ato ni, ato chi. A wedyn, gallu newid o amdano fe. A mae hwn yn wahanol, fel ydych chi'n gallu gweld. Ohono i, ohono ti, ohono fe, ohono hi, ohono ni, ohono chi. Cystadleuaeth arall yn ei wneud yn y dosbarth i weld fa mor gloi chi'n gallu dweud hwnna heb cymysgu'r geiriau i fyny. Dyma'n dwywaith yn credu, o'n i wedi gallu gwneud gyda'r disgyblion, a wedyn chi'n gallu siarad yn od, ynddo fe. Ond mae'n werth copio'r rhain allan neu dysgu nhw, cos mae'n helpu gyda'r patrymau, hyd yn oed yn blwyddyn 13. Right, so pan dwi'n sôn am rhedeg arddodiad, be dwi'n golygu? So, arddodiad ag ragenw yn dangos i chi sut ydych chi'n newid. So, am gyda fi, amdana fi. O gyda ti, ohono ti. So mae newid yn eitha ffurfiol fyna, ia? Gan a nhw, ganddyn nhw. Dyna'r tri enghraifft fwyaf cyffredin, a hefyd y tri enghraifft mae pobl yn cael yn anghywir a chi'n gallu gweld yn yr ysgrifennu. So am a fi, amdana fi, o a ti, ohono ti, gan a nhw, ganddyn nhw. Ia? Right, pan chi'n redeg y prif arddodiad. Mae siawns ydych chi ar ddiwedd y sesiwn yma i lawrlwytho'r PowerPoint a wedyn falle allwch chi moyn printio rhain allan. Cos ni'n rhoi rhain yn cefn llyfrau blwyddyn 13 a wedyn maen nhw'n defnyddio ar gyfer i ysgrifennu nhw. So mae'r patrymau i gyd fyna am, ar, at, gan. So ni'n mynd trwy'r arddodiad i gyd a wedyn person cyntaf fel, person trydydd person ac yn y blaen. Iawn? So am, ar, at a gan. Eto, os ydych chi angen enghreifftiau neu mwyn gofyn cwestiwn, mae'r patrymau fyna allu gofyn ar diwedd y sesiwn.
A wedyn, yr ail hanner, mae'n flin fi, nes i mynd nôl. So ni wedi gwneud am yr atgan, heb i o dan, a wedyn dros drwy wrth a rwng ar y diwedd hefyd. So, chi'n gallu weld dros da i, dros da ti, dros da fe, mae'r patrymau yna. A dio ddim yn rhy anodd i ddysgu rhain pan chi'n cael y patrwm. So, dwi'n dysgu'r plant wrth i, wrth y ti, wrth fe, wrth i hi, wrth y ni, wrth y chi, wrth y nhw. Chi'n neud yn fath o patrwm, mae rhai yn dechrau wneud symudiadau hefyd. A un o'r cystadlaethau Eisteddfod eleni oedd roi rhain ar TikTok hefyd. So, os chi'n edrych am Bryn Teg, chi'n gallu gweld o rhai o'r dosbarthiadau rhai'r plant i droi rhain a nhw fath o rap TikTok neu rhywbeth. Ond nhw wedi ffindo fe'n helpu nhw i ddysgu. Oedd rai plant ddim eisiau gwneud y fel yna, so mae fyny chi eich ffordd chi o ddysgu hefyd, ynddo fe? Wahanol dulliau. Well da fi ysgrifennu nhw lawr, ond mae rai pobl yn well siarad a gwrando. Right, nawr te. Be sy'n bod fan hyn? Mae gen chi llawer o ffrindiau. So mae rhaid i chi newid y gen ar chi. So, i beth bych chi'n newid? Beth yw, sut bych chi'n redeg yr arddodiad fan hyn? I beth bych chi'n ysgrifennu? Gennych chi. So, da iawn os chi wedi cael hwnna i lawr. Rho'r llyfr i fe. Chi'n gweld hwn yn cael ei ysgrifennu lot, ond nid sydd gymaint yn 12-13, ond islaw yn yr ysgol, diolch beth. Rho'r llyfr i fe. Iddo fe, ynddo fe. So chi'n edrych am yr arddodiad a beth bych chi'n redeg i. Mae gen hi wallt byr, so bydd y gen ar hi yn newid fan hyn yn beth. Ganddi hi. Rydw i wedi dweud wrth ti o'r blaen, so wrth a ti sydd anghywir. Chi'n clywed e pan ydych chi'n darllen allan ar godd, ynddo fe? Wrth ti, wrtho ti, o'r blaen, wrtho ti. Da iawn. Mae'n rhaid i nhw orffen eu gwaith. Iddyn nhw. Okay? Iddyn nhw. Ydych chi'n ehangu'r frawddeg. Chi'n mynd lleihau, ehangu. Ydych chi'n neud pan chi'n redeg arddodiad. Oes ganddo ti gath? Oes geni ti? Nid ganddo. Mae ganddo ydy'r amser anghywir yn dweud, tens anghywir fyna. Hoffech chi wybod mwy am fi? So am y fi sy'n mynd i newid fyna i amdanaf. A wedyn, mae yna tabl fan hyn i chi trio. Fi, ti, fe, hi, ni, chi, nhw. Am wrth gan at i a heb. So byddai'n gofyn i chi os chi'n y nosbarth i llenwi hwn i fewn. Weithio gyda partner, weithio ar ben ei hun, mynd fyny pa sut dwi'n teimlo. So eisiau gwneud yn anodd neu'n just atgofio pobl yn dweud. So allwch chi mynd trwy hynna hefyd. So, enghreifftiau fan hyn, please. I chi edrych amdani am funud. Rhedwch yr arddodiad sydd yn y cronfachau. Ni bron y gorffen a wedyn fydd siawns ydych chi gofyn unrhyw cwestiynau. So, drach ar y frawddeg yma, byddwn eto ar y PowerPoint ych chi drio fel ymarfer gwaith ar diwedd sesiwn. So, oes gan ti arian i'w wario yn y dref, mae angen newid y gan. Yr i, at, ar, wrth, ar, heb a dan. So, i beth byddwch chi'n ysgrifennu ar rhif 1? Oes ganddo ti, oes geni ti, oes ganddo nhw. Neu fydd hwnna'n anghywir oherwydd y ti. So, drycha ar arddodiad a beth byddwch chi'n defnyddio. Ewch nôl at yr esiample sy'n y colofnau i weld beth sydd angen newid ar gyfer ti. Iawn? A wedyn mae'n ymarfer arall i chi hefyd. Ysgrifennaf ato chi bob dydd, falle. Ysgrifennaf ata ti bob dydd. Dywedodd y ferch wrthyn nhw am fynd adref. Pan chi'n darllen y frawddeg allan, weithiau, ydych chi'n redeg arddodiad heb feddwl amdani. Ond os mae rhaid i chi aros a meddwl amdani, falle na'r arddodiad mae rhaid i chi adolygu'n fwy. Mae hwn yn ymarfer chi ddarllen allan ar goll i weld pa arddodiad sy'n dod yn naturiol i chi a pa rai sydd angen mwy o ymarfer. A wedyn, pa camgymeriad cyffredin sy'n dod gyda'r arddodiad yma. So allwch chi fynd trwy hynna wedyn i weld
beth sydd, a mae mwy o enghreifftiau ydych chi ar y diwedd hefyd. Felly, diolch yn fawr am ddod i'r sesiwn yma heno, a fy welai chi wythnos nesaf, ar un amser, ar un lle. Diolch yn fawr am wrando.